إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, ва дӀадаханчу хутбангахь хьахдира, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу цхьа беркате весет. И хӀун дара аьлча, дикачу накъостаца а бен доттагӀалла а ма леладелахь, хьайн кхача Делах кхоьруш болчарна а бен баа ма белахь. Тахана вай дуьйцур ду дикачу накъостех, цуьнца гергарло лелийча, хуьлуш хила болуш болу кхаа меттехь хуьлуш болу пайда. Хьалхара пайда дуьнен чохь, дикачу накъостех, хьо дуьнен чохь вехачу хенахь хьуна цуьнгара хуьлуш хила болуш болу пайда, беркаташ ду. ШолгӀаниг, хьо дӀакхелхачу замангахь а, хьан дикачу накъостех хьуна хуьлуш хила болуш долу дика бох. Цул тӀаьхьа хьо веллачул тӀаьхьа, хьан бухе висина хила волуш волу хьан дикачу накъостех хьуна хин болуш болу дика бох, кхо меттиг хьахор ю. Сийлахьчу АллахӀ Дала тешаме а болуш, дика вежарий лойла вай хӀоранна. Дера, кхана догӀучу къематдийнахь цхьаболу накъостий вовшех мостагӀий хир бу. Дуьнен чохь Ӏеса хӀуманна тӀехь цхьаьна кхетта лелла хила болуш болу, Ӏеса лелла хила болуш болу нах а, маларций, зинаций, кхидолуш долчу галдевлла хӀуманашций, нахана зуламаш дарций цхьаьна кхетта лелла хила йолуш волу, тӀаккха доттагӀий а, и долуш АллахӀна хьалха шайн хьесап дечу хенахь, вовшех, тӀаккха тоьшаллаш дийр ду цара. Вовшех мостагӀий хир бу уьш тӀаккха. Ахь и дира ахь, эццехь и зулам дира ахь, эццехь и ямартло йира ахь, хӀан-хӀа, ахь кхин йоккха ямартло йира ахь, эццехь цӀий Ӏанийра ахь, эццехь хьан хьанехи даьхни лачкъийра ахь, меттехь и дира ахь, важа дира ахь бохуш, дуьнен чохь и меттехь ахь къаркъанаш мийлира ахь, ахь зинаш дира ахь, хьанехана ямарт хила. Ӏеса хӀуманна тӀехь цхьаьна лелла хила болуш болу, дуьнен чохь шаьш схьа доттагӀий, вежарий ду бохуш лелла хила болуш болу нах, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀна хьалха мостагӀий хир болуш бу царах. МостагӀий хир болуш бу царах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьааьлла иза: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. Дуьнен чохь хила болуш болу доттагӀий, оцу къематдийнахь вовшах мостагӀий хила лур бу хьуна. Вовшах мостагӀий хир бу уьш тӀаккха. إلا المتقين, аьлла АллахӀ Дала юкъара баьхна. Дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болу, шех кхерар тӀехь дин бахьана долуш цхьаьна кхетта хила болуш болу доттагӀий боцурш. Цара ма вовшах шапаӀаташ дийр ду, вовшах Деле боьхур бу цара. Амма Ӏесалли тӀехь цхьаьна кхетта хила болуш болу, лелла хила болуш болу нах уьш, оцу къематдийнахь мостагӀий хир бу. Цундела ша лоцуш, ша вежаралла лелош хила волуш волниг диканиг хилийта хьажа везаш ву. Делах кхоьруш хила волуш волу накъост хилийта хьажа веза. Хьалакхуьуш хила болуш болу шен доьзалшна а Делах кхоьруш болу накъостий харжа беза, эттехьа къахьега деза вай. Эттехь къахьегахь декъала хир ду вай, эттехь къа ца хьегахь дакъаза девр ду-кх вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала дакъаза довлар хьалаш девр ду-кх вай. Дикачу накъостаца гергарло леладар кхаа меттехь пайда хуьлу: дуьнен чохь, и стаг дӀакхелхачу хенахь, тӀаьххьара цуьнан са дӀадолучу хенахь, кхана догӀучу къематдийнахь, и веллачу хила тӀаьхьа. Дуьнен чохь цуьнан хуьлуш хила болуш болу пайда. فالإنسان منا إذا صاحب الصالحين المخلصين. Вайх муьлхха а Делах кхоьруш, Далла Ӏибадат деш, Дела реза вахарш волчуьнца вай гергарло лелийча, цуьнца вай вежаралла а, доттагӀалла а лелийча, цара вай стенга кхойкхур ду тӀаккха? دعوه إلى كل خير, массо а дикачуьнга кхойкхур ду-кх цара. Массо а цӀеначуьнга кхойкхур ду цара. Далла муьтӀахь хиларе кхойкхур ду цара. Суннате кхойкхур ду цара. فتعلم منهم, тӀаккха цаьргара Ӏема хьуна, масалан, أحكام الصلاة, ламазан ахкамаш Ӏема хьуна. Ихлас хӀун ду хаьа хьуна, тавба хӀун ду хаьа хьуна. Тахана а тавба муха до бохуш хоьттуш, инзаре дукха нах бу. Тавба муха до ца хаьа. Дикачу нахаца гергарло теш, хууш болчаьрца гергарло лелийча хуур ма дара цара иза. Иштта иза дикачу нахаца доттагӀалла лелийча, вежаралла лелийча, майралла хаьа царна, майралла мичахь хила еза хаьа царна, собар мичахь хила еза хаьа царна, комаьрша мичахь хила еза хаьа царна. Бусалбачу нахаца муха кӀеда-мерза хила веза, муха гӀиллакхехь хила веза хаьа царна. Жимачуьнца муха къинхетаме хила веза хаьа царна. Воккхачунна муха лерам бан беза хаьа царна. إذا دخل صاحبك, иштта хила волуш волу хьан накъост, баккъала ийман диллина волуш волу дика накъост хьан хӀусаме чу веача, غض بصره, гӀуллакх долчу бӀаьргаш сакъерзабо цо. Шена цхьаъ гур яцара те, цхьаъ гучудер дацара те бохуша, я чохь хьан дӀасалелаш болу йоӀарий, я хьан хӀусамнана бӀаьргаш къерзош ца хуьлу иза, шен бӀаьрг ларбо цо, хӀунда аьлча салихь ма ву иза, дика накъост ма ву иза, тешаме накъост ма ву ахь чу валийна. وإذا أكل عندك, хьан хӀусамехь хьан кхача биъча, دعا لك, хьуна доггах доӀанаш до цо, АллахӀ беркат дойла хьуна хьан рицкъангахь, ма вузий ахь со, ма хаза рицкъ делира ахь суна, Дела реза хуьлда хьуна, Дала сагӀа дойла хьан, доггах хьуна доӀа до цо. وإذا خرج من عندك, хьо волчу дӀаваха иза, тӀаккха дӀакъаьсти иза, أثنى عليك, сан дика накъост, сан дика ваша бохуша, хьо кхечахьа хьеставо цо. وإذا جلس في مجلس, цхьана тобанна юкъахь ша нисвеллачу хенахь, ذكرك بالخير, диканца хьахаво цо хьо. Хьан хазачу гӀиллакхашций, хьан хазачу ийманций хьахаво цо. وإذا اغتاب أحد في المجلس, и волчу мажлисехь хьуна цхьаъ гӀийбат дан волавелча, دافع عنك بشدة, вуттар шена аьлча санна Ӏотта а лой, хьуна гӀийбат ца дойту цо. Тахана вай цхьана гӀийбат дечарна тӀе а товжий, вайгара тӀе а тадеш, лад йохуш ма Ӏа вай. Дика накъостий дац вай. إذا جلست مع القرين الصالح, хьо дикачу накъостаца вахийча, цуьнца хьо вахийзича, ذكرك بالله إذا نسيت, Дела хьуна вицвеллачу хенахь, Дела хьуна дагавоуьйту хьуна цо. وإذا رآك على معصية, хьо цхьа Ӏеса деш шена гича, أمرك بالمعروف, дикачуьнца омра до цо хьоьга, ونهاك عن المنكر, хӀара вон ду хьуна, сан ваша, сан бусалба ваша, хӀара ма делахь-ле, хӀара мегаш дац хьуна, хӀара делахь-ле олий, хьоьга диканиг а олий, хьоьга вониг Ӏаддуьтуьйту хьуна цо. إذا جلست معه في مجلس في بيت من بيوت الله, маьждиге цуьнца доттагӀалла леладар бахьана долуш цу маьждиге вало хьо. Цунах даьллачу беркатан маьждиге схьавогӀу хьо, и цуьнца даьллачу беркатан хьо маьждиге хьавар бахьана долуш, оцу малаикаша го бой, шайн тӀемаш тӀе гӀуллу лоций, АллахӀ Деле шен гечдар доьхучарна юкъа воьду хьо тӀаккха. Делан къинхетам тӀе буссу хьуна тӀаккха. Цуьнца ваха хаар ша дерриге къинхетам бу хьуна, аса дикачу накъостаца ваха хьийжар. Аса дикачу накъостаца аравалар ша дерриге къинхетам бу хьуна, цуьнга вистхилар, цуьнга ладогӀар ша дерриге беркат бу хьуна. فهذا الرجل الذي قتل 100 نفس, цхьана замангахь цхьана къонахчо 100 стаг вийна хилла. Цхьаъ тӀе вийчхьана, 99 стаг вийна хилла цо. Мел дукха хӀума ду иза, мел доккха хӀума ду иза, стаг вийна. Стигланашкахь долуш долу малаикаташ, латтахь долуш долу адамаш, джиннаш, церан цхьа барт хилчи, цхьа бусалба стаг ве. Церан массеран цхьа барт хилла, цара цхьа бусалба стаг вийчи, АллахӀ Дала берриге хӀаллаквийр бара ша. АллахӀ Дала уьш берриш шен жоьжахатен чу бохуьйтур ма бара ша. Церан тоба къобалдийр ма дацара ша боху. Оццул доккха ду бусалба стаг вер. Оццул ирча ду бусалба стаг вер. ХӀокхо 99 стаг вийна. Делахь а, тохко ваьлла иза. Ша динчу хӀуманна, хӀун де теша, хӀун леладе теша. Юха цхьана Ӏилма доцуш хила волуш волу стагана тӀе вахана иза. Оцуьнга хаьттина цо оццула, 99 стаг вийна ша. Вукхо шегахь Ӏилма ца хиларе терра, хьо вон стаг ву, хьо дакъаза ваьлла стаг ву, Дала хьуна гечдийр дац аьлчи, оьгӀаз а вахана, иза а вевина, 100 стаг вуьзна цо. 100 стаг хьалавуьзна цо, бусалба вежарий. Ма доккха хӀума ду иза. Юха цул тӀаьхьа бӀаьрзавелла иза. Дала хӀун дича гечдийр дара те шен бохуш. БӀаьрзавелла лелаш, хӀоттуш. Цуьнга хьахавина, иштта хӀун динчу меттигехь цхьа Ӏелим стаг ву хьуна, дика стаг ву хьуна иза, Ӏилма долуш ву хьуна иза. Цуьнан тӀе а гӀой, цуьнга хатта хьайн долу хьал. И стаг и волчу дӀавахана тӀаккха, Ӏелам стаг волчу дӀавахана иза. Дика Ӏелам стаг волу, Ӏелам долуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш, дика стаг хилла иза. Цо шега аьлча, 100 стаг вийна ша, Дала шен тоба къобалдийр дуй, Деле гечдар де цхьа а некъ буй шен аьлла, аьлча, оцу Ӏелам стага, хьунний хьан Далла юккъехь ду и? Оцу юккъе вара цхьа а вац, ахь тоба дичи, и тоба хьоьга къобалдина верг АллахӀ Дела ву. Цундела хьайн тоба де, хьайн Далла тӀеверза аьлла, цо цуьнан хьехам бира хьуна. Цо цуьнга элира хьуна: «Хьанехха, хӀора латте дӀаваллахь хьайн, хӀора латтехь хьуна дуккха вон нах бу бевзаш. Хьо дуккха харцхьалелла, ахь къинош летийна, ахь нах байина, дукха нах бу хӀо боьхуш, хьуна гӀо латта ду хӀара хӀинца. Хьуна гӀо нах бу хӀокхахь берш. ХӀо нахана юккъера, хӀо хьайн гӀочу нахана юккъера дӀа а валий, иштта хӀун яа динчу махка дӀа а вай, и метте хьайга валар даллалц АллахӀ Деле хьайга гечдар дехалахьаний, тӀаккха Дала гечдийр ду хьуна», аьлла, оцу новкъа ваьккхина, и стаг дӀавоьдуш хилла тӀаккха. Оцу новкъахь дӀавоьдуш волуш валар деана и стаге. И велла новкъахь, нисса некъа юккъехь, ша дӀаваха везаш хилла болуш болу махка, ша волчу мехка нисса юккъе кхаьчча дӀакхелхина иза. И дӀакхелхинчу хенахь малайкаш хьадаьхкина, жоьжахатин синош дӀадуьгуш малайкаш ду, ялсаманин синош дӀадуьгуш малайкаш ду. Декъала хилча а, дакъаза белча шай-шай малайкаш ду, церан къовсам хилла тӀаккха. Къинхетам беш, декъала хилча синош дӀадуьгуш долу малайкаш боху, тоба дина вогӀуш ма вара хӀара. Дохко а ваьлла вогӀуш вара хӀара, шаьш дӀавуьгу хӀара. ХӀан-хӀа, вукхара боху, хӀокхо 100 стаг вийна, хӀокхо дина цхьа а суьд дац, хӀокхо бина цхьа а дика боху бац, хӀара шаьш дӀавуьгу веза бохуш малайкаш къовсам хилча, АллахӀ Дала царна юкъе кхин малик дахийтина, царна юкъахь кхел. Оцу малико кхел йина царна юкъахь. ХӀара ша дӀавоьдучу мехкан уллехь валахь, тоба деш, тоба дина дӀавоьдучу мехкан уллехь валахь, декъала хилчарах вехьа. Нагахь санна, сехьа хӀокхо 100 стаг вийначу латтана уллехь хӀара валахь, тӀаккха жоьжахатин синош дӀадуьгуш болчаьрга дӀавигийтар аьлла, кхел йина. Оцу малайкаша и ший агӀо буьстира, нисса юккъехь нисвеллера иза цхьа ша йоцург. Цхьа ша, ша тоба дина хила йош латтана уллехь вара иза боху. АллахӀ Дала декъала вина иза. Ай, бусалба вежарий, шен дахарехь цкъа а сужуд дина а воцуш, оццул доггах тоба а дина, дохко а ваьлла, дӀавахар бахьана долуш АллахӀ Дала гечдина цунна. Дала къинхетам бина цунна. Эцу стага хьаьнгара пайда эцна тӀаккха? Дикачу стагана тӀевахар бахьана долуш, дикачу Ӏелам стагана тӀевахар бахьана долуш, дуьнен чохь пайда ийци цо цуьнгара, и цуьнан тӀевахар бахьана долуш декъала хилийта иза. Цундела, бусалба вежарий, дика накъост а, вон накъост а иза чӀогӀа адам декъала хиларехь, адам дакъаза даларехь чӀогӀа коьрта хӀума ду иза, вай самаян езаш боху иза. ДӀакхелхачу замангахь, дуьнен чохь ша вехачу замангахь дикачу стагана гергарло лелийча хуьлу пайданаш цхьа дерг хьахий вай. Хьо дӀакхелхачу замангахь хуьлуш хуьлу болуш болу пайда хьахо вай. ДӀакхелхаш ву хьо, охьавоьжуш ву хьо, меттахь ву хьо. Хьан воху хьан накъост дуьнен чохь хилла волуш волу хьан цӀена бусалба ваша хьуна тӀе а веана, хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш ву иза, хьуна улле охьайина Ӏаш ву иза, хьан куьг хьалаьцна хьо хьоьстуш ву иза, хьуна Делаца йолуш йолу хаза дийцарш дуьйцуш ву иза, Делаца йолуш йолу хьан ойла цӀанъеш ву иза, таеш ву иза, хьуна Дела виц ца волуьйту цо, хьуна улле вахийта ла илаха иллаллах бохуш ву иза. Ла илаха иллаллах бохуш ву. ХӀунда? Хьоьга хьан тӀаьхьа долуш ла илаха иллаллах хилийтина, хьо ялсамане чу ваха лаьа цхьа дикачу накъостана. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀакхелхича тӀаьхьа долуш ла илаха иллаллах хилларг мила валахь, иза ялсамане чу гӀур ву аьлла дела. فإذا مات الأخ, тӀаккха и дӀакхелхи. ДӀакхелхинчу хенахь, шен бусалба ваша дӀаверзо гӀерташ, массо а агӀор гонахьа волий, цуьнан дерриге а хӀума, и дӀаверззалца, массо а мангахьа гонахьа волий цуьнан, тӀаккха и тӀаьххьара болуш болу дуьненан мохк чекхбоккху дикачу вашас, дикачу накъосто. Амма вон накъост, нагахь санна вон накъост хьан хилча, дӀакхелхачу замангахьа, молла кхайкхина сан лерехь бохуш берш хезна вайна. ХӀун ала деза ца хууш берш хезна вайна. Иза хӀун ду, вай дин ца довзар, Делан Элчан суннаташ ца довзар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан весеташ ца довзар, вай дуьнен чохь дикачу накъостий, дин долуш болчу накъостий гергарло ца леладар. ДӀакхалха заманахь цуьнан уллехь ла илаха иллаллах баха дезаш ду цуьнга алийтархьама. Ахь ала ла илаха иллаллах, хьо леш ву хьуна баха дезаш дац цуьнан. Цуьнан улле ваха а хиъна, Делан къинхетам буьйцу цунна. Делан комаьршо юьйцу цунна. Ялсамане юьйцу цунна. Цуьнан ойла хаза дӀа а йина, цуьнан уллехь ла илаха иллаллах баха дезаш ду. Цхьана заманахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша Абу ТӀалиб дӀакхелхачу хенахь, чӀогӀа сутара вара Делан Элча Абу ТӀалиб иман дилларе, хӀунда аьлча Делан Элча чӀогӀа ларвинера цо. Делан Элча чӀогӀа ларвинера цо. Дукха а везара Элчанна иза. Делан Элча чӀогӀа дукха везаш вара Абу ТӀалиб. И дӀакхалха заманахь, хьайн сан деваша, ла илаха иллаллах алий, цхьа шахӀадат дала дахьара, АллахӀ Деле воьхур вара ша хьо бохуш. Делан Элча цуьнга и алийта герга а волуш, цуьнан накъостий Абу ЖахӀила чу а баьхкина, хьайн дай дин Ӏаддитина, хьайн дайша ямарт хилла дӀаваха валла хьо, бохуш, царех вон накъостий, чохь рисбалар бахьана долуш, ла илаха иллаллах ца олуш дӀавахара Абу ТӀалиб. Цундела дика накъост гуттар а чӀогӀа, уггар а чӀогӀа оьшуш меттиг ю, ай бусалба вежарий, хьо дӀакхелхачу хенахь йолуш йолу меттиг. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалхар дойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала ла илаха иллаллах бохуш, ша цхьаъ вина а долуш, тӀаккха ялсаманин охӀланах а деш, Дала ийман ирсе тӀаьхье йолуш кхалхар дойла вайна, бусалба вежарий. ТӀедогӀучу хьехамехь вай хьахор ду, ай бусалба вежарий, эхартахь хьо веллачул тӀаьхьа, хьан дуьнен чохь висина хила волуш волчу хьан дикачу накъостех хьуна хуьлуш хила болуш болу пайда, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша ваийтина хила волуш волу, беркате хила волуш волу шен элчанна весеташ хьаэцна, цуьнан лорах дӀадаханчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.